serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Oras ginadulong sa inyo sang PH Care. Alagang natural, alagang PH Care Naturals Guava. Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, Pizza 13 na, bulan sang Hulyo tuig 2020. Ano ang mga balita, mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Unahon ko niyo ang survey sang Social Weather Station. Ano ang nagwa sa resulta? 3 sa 4 ka mga Pinoy ukon 75% ang nagapabor nga dapat ginrenew sang kamera ang prangkisa sang ABS-CBN. Suno sa report, ang natabo nga wala pag-renew sang prangkisa pinakadako ini nga igo sa kinamatarong sang media, paglapak sang yatawag press freedom. Sa bilog nga Pilipinas, ang nagapabor nga dapat gitagaan prangkisa ang among television network sa Mindanao ang pinakadako nga porsyento, 80%. Visayas 77%, Luzon 74%, kag Metro Manila 69%. Amo ini ang nagwa sa resulta nga ginpatigayon Hulyo 3 tubtob asais. Kag pinakadako nga porsyento nagapati nga posible hindi inimaayo sa katapo sang media. 27% lang ang nagpalayag nga wala iniigo sa press freedom. 15% undecided sa among pag-renew sang prangkisa. Ang buot silingon sa bilog nga Pilipinas laban ang nagahandom kuntani kag nagalaom
nga tagaan prangkisa ang among television network. Baliska din sang ginpalayag sang pila ka mga tilimanan sang Malacanang nga laban sang Pinoy kuno. Desisyon kuno sang kamara ginupdan sang mga Pinoy. Ari klaro yaw nga 75% sa bilog nga Pilipinas kuntani nagaayo kag nagapabor nga tagaan prangkisa ang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
Bakolod sa lindo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Si Presidential Spokesman Harry Roque nagpalayag kahapon niya ang pagbasura sang prangkisa kag application sang among television network ang ABS-CBN ang inatumod niya desisyon ina sang Pinoy. Gulpi sinabat siya ni Vice Presidente Lene Robredo. Sila niya, anong desisyon laban iya sa mga Pinoy gusto nga buksan ang among television network. Nya sala na ya ang palayag, palupad nga palayag. Sa survey nagapakita, laban ya, kag kubisan surbihon muliwat, laban sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas, nagapabor nga dapat gintagaan sang prangkisa ang among television network. Pero siling sang Vice Presidente, hindi pa inikatapusan ang desisyon sang Kamara sa pagbasura sang prangkisa. Kay ang Pilipino gilamang ang makapalayag kon bala ang mga mamalida nangin patas kag imparsyal sa ila desisyon. Naglibog mga ning ulo ko kapon. Ang isa ka representante nga among representante sa mga worker sa Kongreso nagbutarya pabor nga hindi patagaan prangkisa ang among television network. Iniya ha? Representante sa mga worker makakilibot doon di mapatian. Representante ka sang worker nagupod kay imo ya nga mawad-an trabaho ang 11 milyones ka mga trabahante worker sang among television network. Makatilingala, no? Ano ayan ang rason nga ining representante nga ni nagbutarya upod sa 70 ka mga membro sang Kamara. Makalilibog. Bisan upod ya sa mga grupo sa mga manugpangabudlan, naglibog ulon na. Anong natabo? Aton representante nga mga worker, nagpabor? Nga madulaan trabaho ang 11 milyones ka o kon 11 kalibo ka mga trabahante. Bisan ako naglibog ulo ko. Ko ay amo nang binutang yung nga representante sang worker, nagkontra iya sa mga worker daw makatilingala anong natabo sa Kamara. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55, dasig sang inuras. Unahon ko lang inyo ang pagabay sang aton mga utod sa siniko bala. Kahapon, ti patay siga, nagligad ng mga inadlaw, patay siga ang siniko. So ang pila ka panawagan sa pila ka mga negosyante na kuntani kayuhon nilang ila serbisyo kay nagagaguba ang mga kagamitan sa sulod sang puluyan, ang tubig, mauntat man kung wala kuryente, ay gasalig man ang basiwa sa kuryente sang siniko, gamit sa sulod sang puluyan, internet, kag iban pa. Nya kung magpadayon ini nga patay siga, kag hindi mo matalupangdan, magkalaguba ang kagamitan mo, di makon sinikong mabayad sini. Ang ila pangabay, nagabayad man sila husto, labi na ini mga negosyante. Husto man ang bayad. Kag wala man gakatrasar, kay kung hindi ka magbayad, utdan ka man kuryente. Nya kung tani kayuhon man sa siniko, taliti lang, i-brown out sa siniko. Jutay nga ulan, i-brown out sang siniko. Tisiling sini mga negosyante, mag-amuning plastada sa negosyo, may pandemic, may COVID-19 pa, dugangan pa sa hindi amo nga serbisyo sang siniko nga nagkalaguba ang mga kagamitan mo sa sulod sang puluyan, dako ini nga halit. Ang sukot hindi pa magwanta, gadulubli ang saka, triple ang saka. May tani niya kung mag-amo ning saka kung kampyon ang serbisyo. Perte nakadako sang saka, law-law pang serbisyo. Ay ano ining natabo sa siniko. Siling sang negosyante kapon, isa ka negosyante, siling ano ni man. Nagtaliti lang sa balay, nag-brown out saya. Pag brown out siya, sumiga, wala gani pila ka minutos, gin-brown out liwat. Niya daw hindi maintindihan magkalaguba ang gamit ta sini. Mabudlay siling sa mga negosyante. Ano nga klase serbisyo ini? Niya kayuhaman, gabayad makami husto, ginaguba nyo ng amon kagamitan, hindi pa amo ang inyo serbisyo. Sukot taas, serbisyo, hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, diwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga,
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!